Unnuk manna, ullumikkut unnuk manna, tikilluaqqutoratsi, piffissami tulliuttumi tusarfigisassat assigiinngitsualuit iserfigissaassavagut. Iserfigisassatit uunga nutaat aggersaarneqarsimasuuguit imaluunniit siornatigut tusatsiareersimasuugukku, piffissaq tulliuttoq paasisassatit imaassinnaavoq amerliallattut. Nutaatullu peqataaguit pingaaruteqarpoq allattariaqarnissat, aqerluusaqarnissat, kulipiineqarnissat piffissap ingerlanerani allattuisinnaaniassagavit. Saqqummiinerup naammassinerani apeqqutit akissutaallu iserfigiumaarpagut, taamaattumik piffissaq tulliuttoq akunnerup affaata missarpiaa immiussineq ingerlanniarsarissavarput. Iserfigiartuaagassat piffissami tulliuttumi itinerusumik aallartippallaartinnata, erseqqissaassutigineqassaaq una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tiguneqartussaammat. Uagut ilisimalersimasagut assigiinngitsut ilinnut ingerlateqqittussaavagut. Taamaattumik erseqqissaatigiinnassavarput aningaasaqarnikkut nittarsaassinermi allatigulluunniit aningaasaliissuteqarnermut attuumassuteqartunik siunnersuisartutut allagartaqannginnatta. Kisiannili ukiuni sisamanngulersuni imatut suleriaatsimi ingerlatsinermi piffissamilu kingullermi paasisagut aallaavigalugit ingerlatitseqqinnertut una tigujumaarpat. Atorusukkukku atussavat, aamma tusaatissatut tigussagukku tusaatissatut tigujumaarpat. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk ingerlareerluni maannakkut piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuarnik suliffeqarfittut annertoorujussuarmik siuariarsimalluni aallarteqqileruttornera maannakkut piffissaq ingerlallualeruttorpoq. Takussutissarpassuit assigiinngitsut suliffeqarfiup aaqqissuussaaneranut aamma suliffeqarfiup niueruteqarneranut assigiinngitsorpassuarnik paasissutissat, teknologi pigineqartoq pitsaalluinnaqqissaartuusoq aammalu niueqatigiinnerup iluani uppernarsaatissarpassuit assigiinngitsut pigineqareersut, atuisullu 2,8 millioner sinneqalereersut, suliffeqarfiullu anguniagaa ersarissassaalluni nunarsuatsinni tokenini, coinini pigineqartuni, tassami digitalimik aningaasanik pigineqartuni, tamani pitsaanerpaamik pilersitsinissaq. Taassumalu malitsigissagaa pissuseqatigiit ataqatigiissut tuluttut taasartakkagut økosystemi pitsaanerpaamik pilersinneqarumaarpoq. Taamaattumik ukiut arfineq-marluk misilittakkit katersoreerlugit, ajunngitsut ajortullu tamaasa aqqusaareerlugit, piffissami tulliuttumi pilersaarutit annertoorujussuit aallarteqqeruttorneranni coinip imaluunniit tokenip nalikinnerpaaffiani aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Piffissami tulliuttumi tusarfigisassat nunarsuatsinni kryptop silarsuaani, blockchainip silarsuaani, inuit nuimanerpaat qulit akornanniittut pilersinneqarpoq Ultima. Ultima pilersinneqarnerminngaanniit ukiut arfineq-marluk ingerlareerluni, assigiinngitsorpassuarnillu aqqusaagaqareerluni, ajunngitsut ajortullu, nalittupiloornerit, nalikillipiloornerit, suut tamaavisa aqqusaareerlugit, misilittakkat maannakkut aallaavigalugit, piffissami tulliuttumi pitsaalluinnaqqissaartumik saqqummertoqarpoq. Maannakkut saqqummersitaq, suut tamarmik ataqatigiiffiat, økosystemimik taaneqarsinnaasoq inissikkaluttuinnartoq. Nammineq blockchainitsinni, smart blockchainimik taaguuteqartinneqartumi, illit erniortitsiffigisinnaasanni, toqqorsivigisinnaanersanni, amerlisaaffigisinnaanersannillu Ultima aaqqissuussaavoq. Aaqqissuussaaneq ima torrallataatigigaaq. Aningaasaq pingaarnertut akiliut Ultimaavoq. Debitkorteqarnissamut periarfissaq aallarteqqilerpoq. Voucherinik atuineq. Aamma marketplaceqartussaavugut, exchangeqarpoq. Angalasinnaanissamut periarfissat allaammi 90 procentia tikillugu siunissami feriarnissaq eqqarsaatigalugu 90 procentia tikillugu sipaarsinnaavutit. Akitsorterussinerit allarpassuillu takkukkumaarput. Ultima pilersinneqarpoq nammineerlutit smart blockchainitsinni. Smart blockchainerpullu ima torrallataatigivoq assigiinngitsorpassuit suliniutit Ultimamut attuumassuteqanngikkaluartut sorpassuit tassunga ikkussuunneqartussaapput. Smart blockchainitta aningaasat pingaarnertut atugarivaa smart coinimik taaguuteqartinneqartoq. Maannakkullu itinerusumik iserfigisassarput tassaavoq Ultima suliniutaa nammineerluni piffissami tulliuttumi qanoq illit aningaasarsiorsinnaanerit eqqarsaatigalugu periarfissaqartitsinera. Periarfissaqartitsineq Ultima piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik annikilliartortussaavoq. Inuillu atuisuusugut amerliartupiloortussaavugut, inuimmi takulertussaavaa piffissap sivikitsup ingerlanerani Ultima qanoq atorsinnaatiginera. Inunnullu kikkunnut tamanut kryptop silarsuaani, blockchainip silarsuaani ilisimasaqarujussuanngikkaluarluni atorsinnaassusaa qaffasissorujussuugami. Taamaattumillu tokenitut taaguuteqartinneqarpoq hyperdeflationary token, sukkasoorujussuarmik ikiliartortut. Sukkasoorujussuarmik inuit amerliartornitsinni nalinga piffissami tulliuttumi sukkasuumik qaffakkiartortussaavoq. Piumaneqarnera aallaavigalugu nalinga qaffakkiartorusaartussaagami. Atuisullu 100 millionit tungaanut aallarsarluta aallartileruttorpugut. Nunatsinni aamma amerliartornerput aallartileruttorpoq. Aallartiaaruit nunatsinni saaffigisinnaasatit amerlanerpaaffianni neriuppunga aamma illit periarfissaq atorumaarit. Sukkasuumimmi suut tamarmik nungukkiartorpata, atuisullu amerliartorpata, nalinga allamut ingerlasinnaanngilaq. Maannakkut inissisimaffimmininngaanniit 100.000 tungaanut aallarsarnissaminut. Maannakkut 15.000 dollarit missarpiaani akeqarpoq. Nalinga nikerartuuvoq, taanna maluginiaqqissaarumaarpat. Suut tamarmik nikerarfiat piffissami tulliuttumi aamma illit ilikkariartortussaavat aamma aningaasarsiorfigisinnaallugu. Unalu aningaasarsiorfigisinnaasaq tassaaginnarpoq aningaasaq tokenimik taaguuteqartinneqartoq. Sukkasoorujussuarmik nungukkiartortoq, atuisullu amerliartupiloortut, piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortussaavoq. Taannalu assigiinngitsutigut sanilliullugit imatut sanilliussinnaavarput Bitcoinimut. Bitcoini maannakkut 30.000 dollarit missarpiaani akeqarpoq. Ultimalu ullumikkut 15.000 dollarit missarpiaani akeqarluni. Bitcoinimik atuisuusut nunarsuarmi tamakkerlugu 50 millioniupput. Taannalu uagut suli tikinneqarpoq. Piffissaq tulliuttoq takussaavarput qanoq sukkatigisumik Bitcoinimik atuisut qanillattorsinnaanerlutigit. Atuisut maannakkut 2,8 millionioorput. Maluginiagassaq pingaarutilik tamakkiisumik Ultima tigussaasut pigineqarsinnaasut blockchainimi inissinneqarnikuuvoq programmimut. Programmitaava oqariartuuteqarpoq imatut 100.000-it qummut qaangerneqarsinnaanngilaq. Bitcoin amerlanerpaamik pigineqarsinnaasut 21 millioniupput, taamaattumik nikingassut annertookasiuvoq. Ultima akiliutiginerani 3 procentimik akiliuteqartarnerput uagut poolitsinni nakkarteqqinneqartarpoq. Piffissamilu tulliuttumi Ultima taakkua tigoqqitassanngorlugit uagut piffissap nammineq piffissap tulliuttup ingerlanerani tigoqqarsinnaavugut. Bitcoin taamaattuunngilaq. Bitcoin ullut tamaasa maannakkut halvingip tulliata tikinnissaanut Bitcoin 900 marketsimut anillatsinneqartarput pisiassanngorlugit. Taakkulu ullut tamarluinnaasa niuerutigineqartarput Bitcoinip 900 nungunnissaata tungaanut. Ultima agguaqqitassaq ullormut 50-iinnaasussaavoq. Taamaattumik nikingassut annertookasiuvoq aamma tassani. 900-minngaanniit 50-imut. Bitcoini halvingia takkuppat affaannanngorfia aprilimi pisussaavoq, 450-iinnaat anillatsinneqartartussaapput. Uagut halvingerput ukioq ataasikkuutaarlugu ingerlavoq. Siulleq pisussaavoq februarip aallaqqaataani. Tassani Ultimat 25-innaat anillatsinneqartalertussaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Bitcoin ukiorpassuarni pioreerluni, Ultima qaammatialunnguani pioreerluni, qanoq atorsinnaatiginera piffissamilu tulliuttumi annertuumik annikilliartortussaanera peqqutaalluni nalingata sumut ingerlanissaa tamatta takorloorsinnaavarput. Atuisut amerliartuinnavitsillugit piumaneqarnera annertusiartortillugu soorunami nalinga qaffakkiartortussaavoq. Halvingerput ukiut tamarluinnaasa pisartussaagami. 2023 50-it anillatsinneqartarput, taannalu ullut tamarluinnaasa 50-it februarip aallaqqaataata tungaanut anillattartussaapput. 50-it taakkua agguataarneqartartussaapput split tokeninik pigisaqartunut. Split tokenit kingusinnerulaartukkut iserfigissavagut, paatsuunganarsinnaassappat tupinnanngilaq, nutaajusorujussuugami. 2024 aprilimi 25-innanngussapput, ukiullu ataatsip ingerlanerani 25 taakkua anillattartussaapput atuisunut tamanut agguaqqittussanngorlugu. 25-mi aqqaneq-marluinnaassapput, 26-mi arfinillit, 27-mi pingasut, 28-minngaanniillu naassaanngiusattumik ukiunut 200 tulliuttunut minnerpaamik Ultima token ataaseq anillattartussaavoq. Taannalu anillatsinneqartoq split tokeninik pigisaqartunut tamanut agguarneqarnermini Ultimap nalingata qaffakkiartornerani piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit inuunerpit sinnera tamaat Ultima tokeninik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Assigiinngitsualunnguit naammassiukkit taakkuninnga pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taanna aamma kingusinnerulaartukkut iserfigissavarput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Ultima tokeni hyperdeflationary tokenimitut aaqqissuunneqarnermini 100.000-it amerlanerpaamik nunarsuatsinni Ultima token pigineqarsinnaapput, ullormut 50-iinnaat anillatsinneqartartussaapput. Ukiut tamaasa affaannanngortarneq pisussaavoq. Ultima tokenilu akiliutigigaangatsigu tamatigut feetut akitsuutitut akilertariaqarput 3 procenti poolimut nakkartittarparput. Poolimut nakkartitsigutta piffissami tulliuttumi aningaasat tigussaasut Ultima token ikiliartuinnavittussaapput. Ikiliartorusaaq, ikiliartorusaaq, ikiliartorusaaq piffissaq ingerlanerani Ultima token nalittoriartulerpat inuit 100 million tungaanut aallartikkutta Ultimap nalinga qummut qaffakkaluttuinnartussaavoq. Maannakkullu piffissaavoq Ultima tokenip nalikinnerpaaffiata nalaaniikkatta nikerarpoq 14.000-iminngaanniit 20.000-imut qanillattoortoq taamaasiorusaarpugut. Piffissamilu tulliuttumi assigiinngitsorpassuit aallartikaariarpata Ultima tokenip nalinga annerusumik apparpiassanani nalimmassarfiit eqqaassanngikkaanni ammut apparpiassanani piffissami tulliuttumi qaffakkiartuaarusaaginnavittussaavoq. Soqutiginaqutaalu suut tamarmik blockchainimut programmitut inissinneqarnikuupput. Taamaattumik 100.000-it delegated liquidity poolimut amerlanerpaamik ikineqarsinnaapput. Taakkulu sinnerneqarsinnaanngillat. Tokenit tamarmik smart contractimut parnaarlugit inissinneqartussaapput. Blockchainillu nammineerluni ullut tamaasa 50-ikkuutaarlugit februar aallaqqaataata tungaanut aniallatseqqittartussaavai. Blockchainilu uagut nammineerluta atuisutut kisitta immersinnaavarput. Immersinnaavarput kontraktinik pisinikkut, kontrakti pisiarisarput aallaavigalugu delegated liquidity poolimut nakkartitsissaagut Ultima tokeninik. Ultima tokenillu piffissami tulliuttumi taakkuupput uagut nammineerluta ukiuni tulliuttuni minnerpaamik 200 sinnerlugit ukiuni tulliuttuni ullut tamarluinnaasa Ultima tokeninik pissarsisarnissarput ammartussaavoq. Taannalu smart contractimik pilersitsinikkut pisussaavoq. Taamaattumik uagut atuisutut aningaasat tigussaasut liquidity poolimut nakkartikkutsigit piffissaq tulliuttoq 2.255 tungaanut Ultima tokeninik pissarsisinnaaneq ammartussaavarput. Taamaattumillu affaannanngortarnerup takkuttarnerani Ultima token piffissami tulliuttumi nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq. Illit aningaasaliissuteqarnikkut piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat allaallumi kinguaappit taakkulu kinguaavisa piffissaq tulliuttoq maannakkut iliuuserisat annertoorujussuarmik iluanaarfigisinnaavaat. Iluanaarfigisinnaanerani aqqutissat marluupput. Taannalu piffissaq tulliuttuni tusarfigilaassavarput. Poolit marluk pilersinneqarput. Siulleq pooli pigisarput VIP poolimik maannakkut taaguuteqartinneqarpoq. VIP poolimik pigisaqartuni aappaluttunik tokeninik, split tokeninik pigisaqartunik ammaasuuvoq. Qorsorpaluttunik maannakkut aallarteruttorput tuniniarlugu aallartippagut. Akuersissutaa maannakkut pisiarigukku aatsaat qaammatip tulliani novembarimi ikisinertaa pisussaavoq. Taannalu community poolimik taaguuteqartinneqarpoq. Naalisarlugu Unity poolimik taagorparput. Pisiassatit assigiinngitsut marluupput. Akuersissut pisiarissavat split licensimik taaguuteqartinneqarpoq. Taakkulu akinut assigiinngitsunut agguataarnikuusut erniinnannguaq iserfigissavagut. Aappaattut split contractip pisiarisussaavat ullut tamaasa pissarsisarnerit ammartussaalluni. Maannakkullu periarfissat tamarluinerani torraqutaa aappaluttunik pigisallit taakkua aallartereerput, qorsorpaluttunik pigisallit aappaluttunik pissarsisarneranut qanillisarniarlugu aallartittut tamarmik atugarissaarnerullutik maannakkuminngaanniit aallartittussaapput. Taamaattumik Unity tokeni piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaagukku illit nammineerlutit split licens pigisariaqarpat, kontraktimut ikisisariaqarputit. Assersuutigisinnaavarput 110 eurolik aallaavigeriarutsigu. Licensitaa 110 eurorpoq, kontraktitaalu 110-qarpoq. Katillugu 200 euro, 220 euro aningaasartuutigisussaavat splitsimut ataatsimut. Naatsorsuutigissavallu splitsi ataaseq inuunerpit sinnera tamaat Ultima tokeninik pissarsisinnaanerit ammartussaavaa. Splitsi ataaseq pigissavat. Pigineqataasutut taasinnaavarput. Tullia 220-qarpoq. Ikisinertaa aamma 220-qarpoq. Taamaattumik splitsimut ataatsimut aningaasartuut tassani allannguuteqanngilaq. 220-miippoq. Kisianni splitsit marluk pigissavatit. Pigineqataasutut marluk. Ataasiinnarmik pissarsinak marlunnik pissarsissaatit. Tallimaat imaluunniit tullia starterimik taaguuteqartinneqartoq tallimanik inissaqartitsivoq. Taanna tallimanik pissarsissutigissavat. Basici qulinik pissarsissutigissavat. Taakkulu piffissami tulliuttumi pingaartumik 220, 550-ilu, 1100-lu Unity splitsimik pissarsisinnaanermik ammaasuupput. Siulleq 110 euro VIP splitsimut nuunneqarnikuuvoq. Taamaattumik maannakkut imminut akilersinnaanerpaaq qorsorpaluttut pisiarissagaanni 220-minngaanniit qummut aningaasartuuteqaraanni piffissami tulliuttumi sukkanerusumik Ultima tokeninik pissarsisinnaaneq ammartussaavoq. Aappaluttoq soqutigigaanni qapasinnerusumik akiliilluni 5500-minngaanniit Splittit 100 pigineqarsinnaapput. 11.000-ilimminngaanniit splittit 500 pigineqarsinnaapput. Splittimut aningaasartuutip ataatsimut nalinga maluginiariarsiuk. 5.500 pisiarigukku, splittimut ataatsimut aningaasartuutit affaannanngortussaavoq. 110 euroinnanngortussaagami. 11.000-ilillu pisiarisimagukku splittit 500 pigisussagakkit 44 euroinnarmut aningaasartuutit splittimut ataatsimut appassaaq. Taamaattumik akilersinnaaneruvoq anginerusumik pisigaanni piffissaq tulliuttoq ulikkaarlugit imeraanni splittit taakkua tamarmik sulillutik aallartippata aningaasat pissarsiassat annertuukasiusinnaapput. Diamondi pigigukku splittimut ataatsimut aningaasartuutit 22 euroinnaavoq. Imaluunniit Ultima qaffasinnerpaaq pissarsiarisinnaasat killeqarput taakkua kingulliit. Qanoq sivisutigisumik pigisinnaanerigut takussavarput, taakkua peertussaapput. 550.000-ilik soqutigigukku aalajangipallattariaqassaatit pinnginnerani. Taassuma ammaattussaavaa splittit 100.000-it pigisinnaagit. 500.000-it mikisiguit splittit 100.000-it aallaavigalugit ullut tamaasa aningaasanik pissarsisinnaavutit. Qorsorpaluttup piffissami tulliuttumi immikkut promotioneqarfigineqarnera tusarfigisussanngorpat. Qorsorpaluttunik ullut sisamat tulliuttut pingaaruteqaqqissaarpoq aallartinnissamut. Ullut sisamat qaangiuppata arfinileriaammik pissarsisinnaanerit Ultima Tokenit tigusinnaasatit akikinaarlugit pissarsiarisinnaanerannut periarfissat maannakkut arfinileriaataanik qaffasissuseqarpoq. Imannak paasillugu licensimut aningaasartuut ataasiinnaq aallaavigalugu licensinut arfinilinnut immersinnaassuseq pigilertussaavat. Taannalu soqutigigukku ullut sisamat pingaaruteqaqqissaarpoq eqqaamassallugu maannakkuuvoq iliuuseqapallannissaq. Ullut sisamat qaangiutinnginnerani licensi ataasiinnaq akilerlugu, soorlu assersuutigiinnarlugu, 220 eurolik ataasiinnaq akilerlugu, saniatigut qulinik splitsinik immiisinnaanermut periarfissamik tunineqartussaavutit. Akeqanngitsumik. Sipaarut annertoqaaq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq nammineerlutit naatsorsuiguit ataasiinnaq akilerlugu split license, licensimik taasartakkamik akuersitit arfineq pissarsiarissagakkit. Ataasiinnarli kisiat pisiarissavat arfinileriaammik immersinnaasussaagami. Taassuma nalinga piffissami tulliuttumi naatsorsueriaruit ilinnut akilersinnaanerpaat toqqagassat tassaaginnarpoq Air, Starter imaluunniit Basic. Taakkua pingasut Legendary Promomik ingerlatsivigineqarput. Taamaalillutit takusinnaasatit qorsorpaluttut kisitsisit saniatigut split limit pissarsiarisinnaasat ullut tulliuttut sisamat taama qaffasissuteqartussaavoq. Starteri pisiarigukku tallimaannarnik pissarsinak 25 pissarsissaatit katillugu splitsit 30 pigilissavatit. Licensinut aningaasartuut arfinileriaataasussaagaluartoq ataasiinnaq akilertussaavat. Tassa imaappoq 3000 euro sinnerlugu sipaaruteqartussaavutit. Taannalu sipaarut piffissami tulliuttumi ilinnut isumalerujussuanngortussaavoq. Naggataanimi splitsit tigusartakkatit tamakkerlugit pisiarisimagukkit aallartissimappatalu. Ikisinik tamakkersimagukku piffissami tulliuttumi splitsit pigisatit annertoorujussuarmik Ultima Tokeninik pilersuisussaapput. Kisitsisinngorlugu takoriartigu. Air pisiarisimagukku nalinginnaasumik 1320 euro licensiinnarnik aningaasartuutigisussaagaluarpat. Maannakkut ataasiinnaq pisiarinerani sipaarut 1100 euro illit sipaarsinnaavat ullumikkorpiaq. 1100 euro sipaarukku, taakkua piffissami tulliuttumi tamaasa 1100 ikigukkit, splitsit tamakkingajavillutik aallartittussaapput. Tullia takoriartigu. Starteri pisiarigukku, nalinginnaasumik 3300 euroqartussaavoq. Akuersissut pisiarinerinnai. Akuersissut 30 nalinginnaasumik 3300 euroqarput. Maannakkullu 550 euroinnalerlugu pisiarisinnaavat. Arfinileqarterutaannaa akilerlugu. Basic tigugutsigu, splitsit 60 tamaasa pisiarissagukkit, licensi taannaanut aningaasartuutigissagaluarpat 6600 euro. 6600 euro aningaasartuutigigukku, splitsit limiti pisiarisassat, pissarsiarisassat 60-iusussaavoq. Ulluni tulliuttuni sisamani 1100-innarmiippoq. Maannakkorpiaavoq ullut tulliuttut 20 tikitsinnagu licensiivit pisiaripallannissaa. Aningaasat taama annertutigisut sipaarusukkukkit piffissami tulliuttumi ikisassat amerlaneruniassammata. Taamaalillutit sipaarfigisinnaasatit promo atorlugu ullut sisamat. Promorput ingerlavoq piffissami tulliuttumi novembarip aallartilaarnissaata tungaanut. Aatsaannguaq takoreerparput novembarip 11-ianni nalinginnaasumik inissikkiartuaassapput. Taamaattumik takusinnaasarsi malillugu aningaasartuutit annertoorujussuarmik licensinut sipaarneqarsinnaasut piffissami tulliuttuni ulluni sisamani qaffasinnerpaavoq. Ullummi sisamat qaangiuppata 50-iminngaanniit basic eqqarsaatigalugu 47-innarmut appartussaavoq. 47-minngaanniit 45-mut, 42-mut, 40-mut appariartuaassaaq. Mikinerpaaq pisiarigutsigu quliusinnarlutik, qulingiluat, qulingiluat, arfineq-pingasut, arfineq-pingasut saniatigut pissarsiarisinnaanerat taamaalilluni naggataani nalinginnaasunngortussaapput. Aningaasartuutinik assigiinngitsunik pissarsiffigisinnaanerit kisitseqatigiilaariarta. Eqqaamassavallu splitsit piffissami tulliuttumi qanoq amerlatigisut pigineqartut aallaavigalugit kisitsisit assigiinngitsut marluk saqqummiutissavakka. Eqqaamassavallu ukua kisitsisit saqqummiunneqartut naatsorsuinerinnaapput. Imaassinnaavoq annikinnerusoq, imaassinnaavoq qaffasinnerusoq. Nalunaqaaq. Siullertulli ullut tamaasa Ultimat 50-it agguarneqartartussaapput splitsinik pigisalinnik tamanut. Oqariartalu aallartikkuit illit uagullu ingerlaqatigaluta aallartissimaguit splitsit 100.000 tamakkiisumik pigineqarpata, ullormut Ultima pissarsiarisinnaasatit piffissami tulliuttumi ullut tamaasa 0,0005 Ultimaavoq. Splitsit 60 pigisimagukkit aningaasartaa ima annertutigisinnaavoq ullut 120 qaangiuppata. 3,6 Ultima pissarsiarissavat. Ultimap nalinga maannakkut 10.000-imiissimasuuppat, 15.000-imiikkaluaq massakkut. 10.000-imiissimasuuppat, 36.000 euro ullut 120 ingerlaneranni pissarsiarisinnaavatit. Ullut 120-mik qaangiuppata affaannanngortarnera takkuttussaavoq. Naatsorsuutigissavallu Ultima piffissami tulliuttumi nalinga allanngoriartortussaavoq. Takusinnaasammi malillugu ukua sananeqarneraninngaanniit maannakkut killiffia 15.000-imiippoq. Splitsillu millionit pigineqartuuppata ullormut 0,00005 Ultima pissarsiarisussaavat. Aningaasanngorlugu ullut 120 qaangiuppata 3.600 euro pissarsiarisimassavat. Malugissavallu Ultima naatsorsorneqarnerani uani 10.000-iinnarmi inissisimavoq. Ultimap nalinga qaffakkiartorpat ullut tamaasa tigusartakkat qaffakkiartorsinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Kryptollu silarsuaanut pulakattartussaagavit eqqaamasassat pingaarutillit malitassat tallimat iserfigilaassavagut. Malitassagut imatut oqariartuutigineqarput, taakkulu eqqaamaqqissaartussaavat piffissami tulliuttumi. Malittassat siulleq: Sunaluunniit appasinnerpaaffianut pisiariuk. Aatsaallu nalinga qaffappat tunissavat. Aappaat: Piffissami tulliuttumi tokeni paarerusaassavat. Imaluunniit pingasoriaammik qaffappat, quleriaammilluunniit qaffappat, aatsaat tunissavat. Imaluunniit ukiuni pingasuni tulliuttuni uninngaterusaassavat. Pingajuat: Tokeni ullut tamaasa, qaammatit tamaasa, piffissami tulliuttumi illit annaasaqarsinnaanerit annikillisarniarlugu tokeniusutit amerlisakkit. Ultimap periarfissaq maannakkut ilinnut tunniuppaa. Ullumi tamaasa pissarsisinnaanerit ammarpoq. Sisamaat: Tokeniuteqarnerni annaasaqarfippit nalaani tunisaqanngisaannarit. Utaqqissaatit piffissami tulliuttumi nalingat qaffaqqinnissaanut. Nalinga assigilissapput pisiarinerani tunisinnaavat, qaffappat tunisinnaavat, suli qaffannerup tunisinnaavat. Tallimaat pingaaruteqaqqissaartoq eqqaamassallugu qulaatungaaniittut taakkuuga nioqqutinngisaannakkit. Taannalu malikkukku nunarsuatsinni kryptop silarsuani iluatsitsisartut 5 procentit inuit akornanni inisseriasaassaatit. Sinneruttummi 95 procenti kryptop silarsuaninngaanniit naammassisarput imaluunniit ingerlaqqittarput annaasaqarsimallutik. Taakkununngalu peqataarusunngikkuit qulaaniittut sisamaasut unioqqutinngisaannakkit. Maannakkut splitterinissamut periarfissarput. Atuisuusut 2,8 millioner utaqqipput. Illillu peqataasinnaakutsoorputit. Aallartiaaruit, splitterillutit aallartiaaruit piffissami tulliuttumi pissarsiassat annertunerupput. Nalinga appasinnerpaaffiani 15.000-imut qaffareersugut paasereerpat. Piffissaq tulliuttoq halvingi takkuteqattaarnerani atuisut amerliartornitsinni 2,8 millioninngaanniit 100 million tungaanut aallariarutta Ultima token nalinga tassaniiginnarnavianngilaq. Naatsorsuutigineqartummi Imatut immaqa ersarissarneqarsinnaapput. 2024 ingerlanerani 20.000 qaangereersimassavarput. 2025 ingerlanerani 50.000 sinnereersimassavarput. 2026 150.000 Ultima tokenimut ataatsimut nalinga inissinnissaa naatsorsuutigineqarpoq. 27-mi 500.000, 28-mi najummatserit Ultima token ataaseq 1 million dollarimik akeqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ilaasa oqariartuutigivaat siullerpaalluni coinsini tokensini Ultima siullerpaalluni million dollarimik qaqiumaarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanoq ilillunga taanna peqataaffigilerukku piffissami tulliuttumi. Ilikkariartuaakkatit assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit kryptop silarsuaanut ikaarsaarnissat aqqutissiuuttussaavarput. Qanimut suleqatissavarputit kalaallit ingerlatsilereersut ullullu tamaasa nutaarsiassat assigiinngitsut saqqummiussuuttartut kalaallisuunngorlugit sapinngisamik ingerlateqqittarpagut. Ullut tamarluinnaasa suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq saqqumilaartuuvoq. Oqaatsimigut immiussat nassiuttuaannartarpai, allatanngorlugit nassiussat sorpassuit suliffeqarfinni taamaattuni allani kryptop silarsuaani ingerlatsiviusuni pisortaq pilersitsisoq taama saqqumitigisumik soqanngilaq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq suut tamarmik titartoriikkat aningaasat Ultima tokenip million dollarit tungaanut ingerlaarsornissaminut aqqutissaq titartoreersoq piffissaq tulliuttoq illit qanoq ilillugumiit Ultima token pigisinnaaviuk? Ultima token pigisinnaavat maannakkut nalikinnerpaaffiani pisiarigukku uninngaterusaarlugulu nalingat qaffannissaanut utaqqerusaarlutit. Taannalu nammineerluni paarlaasseqatigiinnermik suliaqarneruvoq exchange, tradingimik taaneqartartoq. Trading ingerlakkaanni ullut tamaasa nalinga malinnaaffigisassaavoq. Puullaaqinartuuvoq, nalikilliartortarput, nalittoriartortarput, taamaattumik sungiusimanngikkaanni innersuunnarpoq splittingi maannakkut aallartiffiginissaa. Splittingimi qulakkeertussaavat illit nammineerlutit ullut tamaasa Ultima tokeninik pissarsisinnaanissat. Ultima tokeninik pissarsiarisatit piffissami tulliuttumi ullut tamaavisa takkussuutiinnalerpata Ultima tokenip nalittoriartornerani aallartinnerninngaanniit tigusat nalittoriartuinnavittussaapput. Ultimaavormi katersorusaagassat ullut tamaasa. Piumaguit ullut tamaasa tigusinnaavatit, aqagu tigusinnaavatit, aqaguagu tigusinnaavatit, qaammat ataaseq qaangiuppat, ukioq ataaseq qaangiuppat, ukiut tallimat qaangiuppata. Nammineq aalajangissavat qaqugu splittiminngaanniit pissarsiassatit tigussanerlugit. Nalittorpatalu Ultimaatitit tuniniakuttorumaarpatit. Ilitsersuukkumaarpatiga qanoq iliormaarnersutit. Suliffeqarfiup anguniagaa ersarissortassaavoq kikkunni tamanik malinnaaffigineqarluni piffissami tulliuttumi malinnaaffigineqarsinnaanissaa. Taamaattumik takussaasunngorlugit aaqqissuunnikuupput. Aakulu kujaakkuinnguit piumaguit alakkarsinnaavatit. VIP splitteqarnerput maanna 70.000 Ultimanik imaqarpoq. Tamatuma missaanniippoq. Kujaakkuinnguit, assiliiviit mobilit tigoriarlugit scannerukku VIP imarisai takussavat qanoq amerlatiginersut. Unity imaqanngikkallarpoq. Aatsaammi novembarip aallaqqaataaninngaanniit immerluni aallartittussaavoq. Unalu scannerukku sumut killinnersoq malinnaaffigisinnaavatit. Ataatungaaniipput Ultima Businessiminngaanniit 10.000 naatsorsuutigineqarput Ultimat tassanngaanniit isertinneqarumaartut imaluunniit ingerlaqqikkumaartut. Naggataaniippullu cashbackiminngaanniit farmiminngaanniillu 9.000 Ultimat nunarsuatsinni tamakkiisumik 100.000-imut killissarput taamaattumik qaangiinngisaannartussaavarput. Ultima tigussaasut ikiliartuinnaavitsillugit piffissami tulliuttumi nalinga annertusiartuinnavitsillugu. Qaqugu piaq killiffiit suut anguneqarsinnaanersut piffissami tulliuttumi malinnaaffigisinnaavatit kikkunnit tamanit ersarissarlugit nuisinneqartussaagami. Suut tamarmik aqqutissakka aaqqissuunneqareernikuupput. Aqqutissarpullu imatut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Maannakkumut naammassereertut alloriarfik itsimiittut Ultima Business aallartereernikuuvoq, promotion ingerlapput, licens pisiarineqarsinnaalereernikuupput, marketing plannerput pitsaalluinnaqqissaartoq aallartereernikuuvoq. Tigusisinnaaneq, akiliisinnaaneq tamarmik aallartereernikuupput. Ultimap nalinga killeqanngitsumik maannakkut niuerutigineqalereernikuuvoq. Listingit aallartinnikuupput, MEXC ippassaaninnguaq aallartippoq. Taanna sioqqullugu Coinsbit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq suut tamarluinnaamik aallartereersut split contract pisiarineqarsinnaalereernikuupput, split tokenit walletitsinni takusinnaalereernikuuagut, splittininngaanniit pissarsiagut tigusinnaalereernikuuagut, piffissaq tulliuttoq takoriartigu suummi takkuttussaappat. Taannalu step 3-mik taaguuteqarpoq, alloriarfiit pingajuat. Halvingi takkuttussaavoq. Umarutsiarit uteqqittussaapput. Akitsorterussinerit debitkortimik periarfissaqarneq suli pitsaanerulerluni saqqummertussaavoq. CoinMarketCap-imut nalunaarsorneqarnissarput step 3-mi immaqa pinnani piffissami tulliuttumi takkuttussaavoq. Desktop wallet-eqalissaagut, cold wallet-eqalissaagut, oqariarta USB-uteqarsimasuugutta, una USB taatigu. Tassani aningaasivik inunnik allanik iserfigineqarsinnaanngitsoq, illit nammineerlutit taamaallaat atorlugu inummit allamit iserfigineqarsinnaanngitsumik pigisaqalertussaavutit. Cold wallets tassa taanna assigiinngissutaa smart wallets-inik naleqqiullugu isumannaatsupilussuaq. Step 3. Dubaimi eventeqartussaavoq aprilip 13-ianni. Kalaallillu maannakkut amerlasuulluta pilersaaruteqalernikuuvugut. Maajimi Ultima eventeqartitsamut Berlinimi kalaallit pingasuinnaanikuuvugut. Suli amerlanerujussuulluta maannakkut Dubaimi arfineq-pingasut takutikkiartussaavarput. Angalasinnaanissamut periarfissaq ammartussaavoq. Marketplace tamakkiisumik ammartussaavoq. Crowdfunding ammartussaavoq. DEX aallartissaaq. Ultimex aallartissaaq. NFT Ultima aammalu NFT niueruteqartarfik aallartittussaapput. Takussavarsilu piffissami tulliuttumi allarpassuit aamma takkuttussaapput. Ultima pilersaarutai piffissami tulliuttumi 2024 qiteqqunnera tikillugu pilersaarutit assigiinngitsorpassuit takkussuunneranni peqatiseraatsigit. Peqatiseraatsigit pissuseqatigiit ataqatigiissut ullut tamarluinnaasa pissarsiffigisinnaasat Ultima splittingimik taaguuteqartinneqartoq. Piffissaq tulliuttoq innersuussillutit suliaqaruit piffissamilu tulliuttumi sukkasoorujussuarmik qanoq pissarsisinnaanerit aallartissinnaanersoq aamma pingasunngorpat saqqummiutissavarput innersuussinerinnarmi. Pissuseqatigiit ataqatigiissut exchange nammineerluni pigineqartoq, voucher, freezing games, copy trading, travel club, crowdfunding, marketplace, Ultima Business, nunarsuatsinni suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi pissarsiffigisinnaasat sukkanerpaaq. Amerlanerpaalillu pissarsiffigisinnaasat Ultima Businessiuvoq. Aallartinnissamut aqqutissat annikitsuararsuuvoq. Qanoq nalunaarsinnaanerit una scannerup takusinnaavat. 2FA, tassalu isumannaallisaanermut attuumassuteqartoq qanoq aaqqissuussinnaanersoq. Splitti licensi qanoq pisiarineqarsinnaava, split contract qanoq pisiarineqarsinnaava, walletti qanoq pissarsiarisinnaaviuk, naggataatigullu ullut tamaasa Ultima tokeninik qanoq ilillutit aallartissinnaanerit, pissarsisinnaanerit uani peqataaffigisinnaavat. Suna tamarmi sukkasoorujussuarmik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Maannakkut suliassaq tassaaginnarpoq aalajangiissallugu suli saqqummiunneqartoq aallaavigalugu peqataarusunnerlutit. Utaqqissavit, utaqqineq imminut akilersinnaanngilaq. Ultima tokenip nalikinnerpaaffiani aallartikkuit uagut peqatiserivatsigit appasinnerpaaffiani pisereerpata piffissami tulliuttumi nalittoriartornerat Ultima tigusartakkagut annertusiartussammata. Ullut tamaasa tigusartakkatit, ullormik tigusariaqanngilatit, ullut marlukkaarlugit, ullut pingasukkaarlugit, nammineq aalajangiissavat qanoq qaqugu tigussanerlugu. Pisariaqartilerukku tigugukku ajunngilaq. Maannakkorpiaq pisariaqartinngikkukku uninngaterusaassavat. Paasereerpammi suut pigisagut nalikinnerpaaffiani uninngaterusaassavagut, nalittorpata aatsaat tuniniaajumaaratta. Pingasoriaataa, quleriaataa, allaat unnerujoriaataa. Unnerujoriaataa tikillugu iluanaarfigisinnaavat. Apeqqutissaqaruit, apeqqutit assigiinngitsut iserfigissavagut. Taamaattumik uunga immiussamut saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Kalaallit amerliartuleruttorpugut, suli amerlanerujussuulluta piffissami tulliuttumi aallartittussuutaqqipput. Illillu torrallaaguit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik suleqatissarsiornertaannik angusaqarsinnaavutit. Unnuk manna saqqummiinermi peqataagassi immiussamillu isiginnaarivit qujanaq. Uanga Karl Ole Petrussenimik ateqarpunga, piffissami tulliuttumi tusallattaanissat qilanaarisorujussuuarput. Qujanaq malinnaagavit.